Abadandaza bakorera mu isoko yo kuri Kotebu iri mu gisagara ca Bujumbura barabangamiwe n'imicafu iturutse kw'ibomoka ry'imigende ijana ubucafu, ivyo navyo bigatuma amazi yuzuye imyanda amenekera aho bahora bakorera. Abo badandaza bavuga ko bariko barahahombera cyane kuko hari abaciye bimukira ahandi n'abandi babuze aho bakorera. Iyo myanda ituma haba umunuko mwinshi, gutyo abakiriya bagaca bareka kubatumbera. Nukuri rwose nukuri ahantu bimaze iminsi kandi turi mikeya. Ahantu cyarabomotse biramaze iminsi bibomoka, twebwe ntatworohera nk'abantu bakorera ngaha muri isoko ya Kotebu. Nta na gato ntibitworohera na gato, kubera naho twahora dukorera benshi indani ari ukuntu ushobora kuvuga turiyungunganyije, bamwe ugasanga turiko turakorera no hanze kubera kuza kubura ibibanza aho tugakorera indani. Tumaze kuza ngaha rero naho tuguma twiyungunganya hariho hose kugira ngo dukore, ni ukuvuga ngaha iminsi bimaze ngaha ntidukora neza kubera umunuko. Icyaba kiriya tubakiza ntituronka abakiriya, nko ku munsi w'ejo hoho byari nk'ibindi bindi. Ibi birogari hano hantu mubona ibi byarusiye hajya ruguru biruzura, biracyabirinjira n'indani mu isoko, bishiko byinjira n'indani mu mboga. Nk'abantu rero tudandaza imboga ngaha n'ukuri ntabwo ari neza cyane, bitworohera n'indani mu muferege indani birinjira mu isoko, ugasanga amakwiswe indani byarunzuranye. Umva mujye byuzura biragoye kweri, twavuga ngo biratworohera kuko n'umuntu uko gusa n'umuntu avuga ati imodoka iciye kwera binyura ko nyine ikabiturishira abantu batandukanye. Nta bantu urumva tugenderera cyane, nta n'abantu badushorera no kuva abandi ubwo ngaha benshi barahunze, bamwe baragiye indani n'indani naho nta kintu hose umuntu kuguma basanga si neza cyane kuko umuntu ukindani uradutera ugize urasohoka no hanze ugasanga kwa kundi umva ntaho tuva ntaho tuko turagenda bitoroshe na gato. Urabona yuko usanzwe haca hagira hoteli mbi, kandi ingaruka urabona yuko n'ibarabara rishobora kubomoka. Abo badandaza basaba ababijeje na leta ko bogira ico babafashije. Na leta tugahamagara ababijeje bakagira ico badufashije ahantu, tukare ko natwe kugira ubuzima tukaronka agapokezi karonkaye. Hanyuma rero kwene natwe tukarako byogenda neza, hanyuma abadandaza tukasaba tukaronka abadandaza kuko byahora. Nka leta kabisanzwe idufashe kahakorera, kuko urabona yuko ingorane zishobora kuja mu bantu